There's a place in Northern California where the French cheese-making tradition is alive and well. Hay un lugar en el norte de California donde la tradición francesa de hacer quesos está vivita y coleando. Hello kids, and welcome to another Adventures in Spanglish. And it's spring in California, and we are at the Marin French Cheese Factory. It's one of the oldest cheese factories in California, and they are allowed to make camembert, French style. They have all kinds of French style cheeses. Absolutely amazing. If you're ever in this part of the world, check them out. Now, not far from here, there's an area of California where they're actually allowed to produce champagne. Now, you probably heard that if it's not from Champagne, it has to be like Method Champenoise, or if it's not from Champagne, you can't call it champagne. Except if you're from California. That's right, you've heard that right. California has been making champagne for so long, well, 1800s, that they were actually grandfathered in when the Appellation Contrôlée got established sometime in the last century or whatever. So there you go. So you can have more or less authentic French cheese, just from the fact that, apart from the fact that we're not in France, and you can have California champagne. So if you ever want to have a truly California/French experience, come to this part of the world. And you know what? Or just stay tuned, because we're going to show you. We're in northern part of Marin County, and we're going to be heading into Sonoma County, and we're going to be exploring the beautiful countryside of Northern California and the coastline and the cheese and everything else. So stay tuned. Join us for another Adventures in Spanglish. Hola chicos, bienvenidos a otra aventura en Spanglish. Y estamos acá en Marin County, en la fábrica de quesos franceses de Marin, y es una de las fábricas de queso más antiguas del estado de California, en 1800, y es uno de los pocos sitios
que producen quesos auténticamente franceses. Tienen queso camembert, queso de cabra, todo tipo. Así que si alguna vez están por esta parte del norte de California, el condado de Marin, no se pierdan la fábrica de quesos francesas de Marin County. Y otra conexión francesa de California, ustedes han escuchado que si no es de Champagne, de la zona de Champagne de Francia, no puede llamarse Champagne, tiene que ser cava o Ambrus o espumoso, etc. Excepto California. California ha estado produciendo vinos champaña de hace tanto tiempo que la apelación contra la ley de Francia los permitió, y es el único sitio fuera de Francia que está permitido llamarse champaña. Y esta zona donde estamos es una zona muy hermosa del norte de California. Estamos entre el condado de Marin y el condado de Sonoma, y no solamente producen quesos, pero también producen vinos magníficos, y también la costa está muy cerca de acá, y les vamos a enseñar eso en esta aventura en Spanglish, así que acompáñenos. Vamos a chequear las bellezas del condado de Marin y el condado de Sonoma, la costa, el queso y el vino. Así que acompáñenos a otra aventura en Spanglish. And welcome to Point Reyes, California.
And this bay behind me is where Sir Francis Drake apparently landed in his trip around the world and named this area New Albion, which means New England, because the cliffs back there, they look like the cliffs, the white cliffs of Dover. And it's a beautiful natural preserve, and we saw an amazing sight today. We saw a coyote or a wolf following some deer, trying to stalk some deer, trying to hunt them, and the deer escaped from them. So it's just an amazing preserved area. It's a national park, and it's also where there's a historical lighthouse as well. And sometimes you can see whales when they migrate down to Alaska. So let's continue exploring Point Reyes, California. Hola chicos, bienvenidos a Point Reyes o Punta de los Reyes. Así fue llamado por los exploradores españoles que descubrieron esta parte de California. Y la bahía que está detrás de nosotros se llama la bahía de Drake, llamada por Sir Francis Drake, que según dicen paró acá en su viaje alrededor del mundo y llamó a la playa detrás de donde se ven esos acantilados, lo llamó Nuevo Albion, que significa Nueva Inglaterra, porque los acantilados se parecen mucho a los acantilados de Inglaterra, the White Cliffs of Dover, que se llaman. Y esta zona es una península, es un parque nacional absolutamente espectacular. Hay mucha vida salvaje y hemos visto hoy a un coyote o un lobo, no estamos seguros, persiguiendo a unos venados, y los venados tratando de escapar del lobo. Y también hay alces y es una zona espectacular. También hay un faro histórico donde se pueden ver ballenas cuando las ballenas vienen de Alaska. Así que continúen con nosotros para continuar explorando Punta de Reyes, California. Let's go.
sun sets, it's time to sit in the porch with your dog and enjoy the coolness of the evening with a nice old-fashioned. Al caer la noche, no hay nada mejor como sentarse en el porche con tu perro y disfrutar de la tarde y el sol poniente con un vaso de old fashion. Bienvenidos a Bodega Bay, California. Más precisamente estamos en lo que llaman Bodega Head. Bodega Bay está del otro lado y es una bahía con un promontorio que está lleno de vida salvaje y a veces se pueden ver ballenas. Así que acompáñanos a explorar Bodega Head y Bodega Bay, California. Let's go. Welcome to Bodega Bay, California, or more precisely, Bodega Head. Bodega Bay is right behind the mountains here, and this is a beautiful wild area full of wildlife, and sometimes you can see whales outside on the shore. So come with us as we explore wonderful Bodega Head and Bodega Bay, California. Let's go. Bodega Bay, the condor knows, it flies effortlessly, for days, the condor, from here, to there, the condor can see everything with his wingspan, up in the air, riding the thermals, all the way from Chile to California. The condor knows. Bodega Bay, el cóndor vuela, sobre todo, por el aire cálido, desde Chile hasta California, el cóndor lo sabe todo, porque sobrevuela todo, por siempre, el cóndor sabe.
Rolling. Hello kids and welcome to Corbel champagne producers. And like I mentioned before, Corbel is they've been grandfathered in because they've been making champagne in California since 1882. So they're actually allowed to call it California champagne. So normally outside California, you have to call it Méthode Champenoise, or you have to call it Prosecco or Cava in Spain. But because Corbel has been making champagne here for so long, they're actually allowed to call it California champagne. So and this weekend we started off at a California French cheesemaker, making amazing French style camembert, other types of French cheese. And we're finishing here at Corbel, having a magnificent pink bubbly made right here in California in Corbel. So hope you enjoyed our explorations of Northern California, the French kind of side of California, and stay tuned for more adventures in Spanglish. Rolling. Hola chicos y bienvenidos a Corbel, la vinería de California donde producen champaña de California desde 1882. Y normalmente fuera de Francia, fuera de la zona de Champaña, hay que llamar la champaña Méthode Champenoise, no se puede llamar champaña, en Italia lo llaman Prosecco, en España lo llaman Cava, pero California, porque Corbel está haciendo champaña aquí desde 1882, lo que llaman aquí es grandfathering, o sea que están haciendo champaña desde hace tanto tiempo de que sí tienen permiso de llamarlo champaña de California. Así que si alguna vez están en esta parte del mundo, vengan a disfrutar una champaña de California que se llama champaña. Así que este fin de semana ha sido un fin de semana afrancesado. Empezamos en la fábrica de quesos francesas de Marín, que están haciendo unos quesos increíbles franceses como camembert, y hemos terminado aquí en Corbel disfrutando una champaña rosé francesa. Así que si han disfrutado nuestra exploración del norte de California y de la champaña y de la playa y de los quesos, estén atentos, síganos en YouTube para que exploren más lo de California y del mundo en más aventuras en Spanglish. Chao.